Konta nos, pa kuminsá, ken bo ta i kiko bo ta hasi? Sí, ami ta Dylan van Arneman, ami ta di Boneiru, mi tin 27 aña aki, anto mi a studia natuur en sterrenkunde akinan na Amsterdam, anto awoki mi ta hasiendo mi PhD den experimentele deeltjesfysica. Experimentele deeltjesfysica, kiko esaki ta? Sí, esaki basicamente nos ta purba di duna antwoord riba e vraagnan mas grandi. Dus eigenlijk kiko nos tur a traha di dje. Esei ta deeltjesfysica. Dus eigenlijk buscando e cosnan mas chikitu den e universo. Nos ta papiando di e mundu di física cuántica. Sí. Sí, natuurkunde, in principe natuurkunde ta henter e e universum, dus for di e cosnan mas chikitu te cu e cosnan mas grandi, pero mi focus ta pa e cosnan di mas chikitu den e kwantumwereld. Anto unda bo ta haciendo e investigacion aki? Mi ta haciendo akinan na Amsterdam na NIKHEF, e Nationaal Instituut voor Subatomaire Fysica, pero tambe na CERN den Genève, Switzerland. Anto kon bo a yega na CERN? Nou, for di mi PhD eigenlijk. Dus mi PhD nos ta usando e e machine ku nos tin na CERN, pero ami ta eigenlijk 50-50 akinan. Dus 50% di mi tempu mi ta akinan na Amsterdam, anto 50% na Genève. Anto kiko ta hasi presis na CERN? So na CERN nos tin un deeltjesbotser. Dus esaki ke men ku nos ta bots deeltjes riba otro. Laat nos gewoon dal. Nos ta dal deeltjes riba otro ku un velosidat masha haltu mes, dus kasi e velosidat di lus. Anto pa nos kibra nan eigenlijk, pa wak kiko tin den e deeltjesnan. Anto kiko abo ta investigando spesifikamente? Kiko bo research question ta? Ami ta buskando un deeltje nobo. Dus nos tin un idea di tur e deeltjesnan ku ta eksistí, pero nos sa ku e modèl aki ku nos tin no ta kompleto. Dus eigenlijk mi ta buskando un verlenging di e modèl pa nos siña over di ya lokual ku nos no sa di dje. Bo ta papia di un deeltje, pero kiko ta un deeltje? Kiko kiko esaki ta? Dus un deeltje, dus si bo lo zoom in, ban bisa bo tin bo makina, anto bo zoom in, bo tin e cel, bo zoom in mas, uiteindelijk bo tin molekuul, bo zoom in mas ainda, bo tin un atoom, anto na e delaster stap bo ta zoom in den e atoom, bo ta mira e quarks, anto electron, anto esaki ta e deeltjes. Dus for loke ku nos sa, Esaki ta e delaster stap. Dus esaki ta e e zoom di mas grandi ku nos a hasi. Dus e kos di mas chikitu ku ta eksistí den universo? Presis, eksaktamente. Anto kiko ta un quark? Kiko kiko kosnan ki ta? Bo bo por splika mi esei? Dus e un quark òf un elektron bo por mas o ménos mir'é manera kon un un lego blòkje por ehèmpel. Anto si nos bo ta hopi nan di nan huntu uiteindelijk bo ta krea materie. Dus e kosnan ku nos por mira, sinti, hole, tur e konai. Dikon esaki ta importante? Nou, e tin un par di, esei ta un bon pregunta. E ta importante paso na primer lugar e ta hopi interesante pa nos ta pasobra nos ta siña over di nos universum, dus nos ta siña ègt over di nos mes en principe, anto over di for unda nos a bin por ehèmpel òf ya kiko tur kos ta eigenlijk, dus ègt un kos hopi fundamental. Pero na di dos lugar nos por usa e e kènis aki pa por ehèmpel bestrijd kanker. Dus nos tin e deeltjesbotsers, dus nos ta dal deeltjes, pero en bes di dal dos deeltjes, nos por tambe dal un deeltje anto dal un tumor, por ehèmpel. Anto asina nos por hasi, por ehèmpel, bestraling, nos ta yam'é. Dus esaki ta un tèknik ku nos a traha ku nos mesun konseptonan. Dus un aplikashonnan práktiko di e siensia. Eksaktamente. Awor, Dylan, mi tin hopi gana di puntra bo, dus mi ta bai puntra bo, kon un hóben di nos islanan manera abo por a yega na hasi bo investigashon sientífiko pa bo doktorado, pa bo PhD na e instituto sientífiko di Físika kuántika di mas prestigioso na mundu. Ja, mi por kuminsá fo'i chikí eigenlijk. Mi ta tin un gewoon un kuriosidat. Mi ta gewoon ke sa eigenlijk tur kos. Dus ora mi tabata chikí, mi lo puntra mi mi mayornan dikon, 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 òf ta kiko esaki ta, kiko esaki ta. Dus asina la kuminsá eigenlijk. Anto ora mi a drenta middelbare school, mi a ripará ku ku matemátika, dus ku wiskunde, bo por deskribí algu. Dus bo bo por eigenlijk deskribí e mundu. Anto mi a deskubrí ku esaki ke men ku wiskunde bo por usa pa deskribí tur kos, anto esei ta natuurkunde. Dus den middelbare school mi a ya mi a haña un pashon pa natuurkunde. Mi a gewoon kuminsá wak dokumentario, mi ta tin docent ku a stimulá mi tambe. Anto uiteindelijk ora mi a kaba mi vwo na Boneiru mi a disidí pa bin Universiteit di Amsterdam akinan na Hulanda. Anto akinan mi ta nuebe aña despues. Bo tin nuebe aña kaba studiando? Nuebe, nuebe i mei. Si, kasi dies aña. Anto kon bo a, kon bo a yega na na CERN na Genève na Zwitserland traha ku e mi ke sa ta un aparato di 27 kilometer toch? E Large Hadron Collider. Kon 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 bo a yega einan kon e kos ei a sinti? Si, dus ora mi a hasi mi master akinan mi a hasi un proyekto ku tabata un topiko un tiki diferente. E topiko aki tabata astrodeeltjesfysika. Dus esaki ke men deeltjesfysika, dus e deeltjesnan pero di astro, dus di e ruimte, di strea, anto soort di konei. Anto einan mi a ègt siña ku tin un otro manera pa hasi esaki, anto esei ta e laboratorium, nos ta yam'é eigenlijk un laboratorium na CERN, e Large Hadron Collider. Anto mi a mira ku un par di mi dosentenan akinan na UvA, na Amsterdam, ta traha riba dje, anto for einan mi a siña ku tin un posishon pa hasi mas onderzoek, investigashon. Anto asina mi a bin akinan uiteindelijk. Anto kiko Awor aki unda bo ta den e fase di bo investigashon? Kabando. Dus mi investigashon a ta dura ongeveer kuater aña den total, anto oki mi ta den aña tres i mei. Dus mi tin seis luna ainda. Nos ta yegando nos konklushon. Anto kiko bo a deskubrí te awor? Ya, mi por bisa nada ainda. Aki, aki sinku, aki sinku, seis luna, lo mi por duna un tiki mas informashon. Pero e idea ta ku nos ta buskando un deeltje nobo. Dus, ya, nos tin ku wak. Kiko esaki lo por nifiká, deskubrí un deeltje nobo? Dus si nos deskubrí e deeltje aki, loke men Ok, laga mi konta algu over di e deeltje mes ku mi a buska, no? Boso bo ta buskando un deeltje spesífiko? Spesífiko. Ok. Sí. So, eigenlijk un kolekshon di deeltjes. Pero un di e deeltjes den e kolekshon di deeltjes ku nos ta buskando ta e graviton. Anto e graviton lo ta un deeltje ku tin te maken ku zwaartekracht. Dus esaki ta e E lokual ku boso ta buskando. Sí, esaki ta lokual ku nos ta buskando. Sí, anto si nos haña e deeltje aki, e lo por duna nos informashon over di kosnan mas grandi ku e deeltjesnan mes. Pasobra deeltjes ta e kosnan mas chikitu, pero e zwaartekracht, si bo pensa over di zwaartekracht, bo tin. Bo ta pensa riba kosnan grandi, gravedat, dus kosnan grandi. Presis. Anto nos ta buskando si tin un link Entre e dosnan aki, anto nos tin un par di idea ku lo tin un link. Anto e úniko kos ku ta ku nos ta falta ta e deeltje mes. Dus si nos lo deskubrí e deeltje aki e lo lo kem'en hopi. Pero e koke ta e ta zona un tiki manera ku bo ta bezig ku e teoria di tur kos. Eigenlijk si. Eigenlijk si, si. Dus ku lo por e manera ta bisa rekonsiliá kwantummekanika ku relatividat. Precies. Precies, exactamente. Sí, sí. Ok, bo ta mustra excited. Sigur, sigur, sigur. Sí, anto, anto, um, ja, mi ta gewoon spera ku nos tin resultaat interesante aki seis, aki seis luna. Ok, ok. Anto, uh, kiko lo pasa despues di esei? Despues di esei, uh, mi lo kaba ku mi PhD. Um, ke men e ora mi ta bira dokter. Anto, mi lo ke sigui den e, e onderzoekswereld. Dus mi lo ke sigui um, deskubrí mas, òf purba di deskubrí mas. Um, anto esei lo ke men mi ta sigui traha ku e Large Hadron Collider na CERN. Dus tin e posibilidat ku lo bo keda na Genève? Sí, esei lo ta ègt uh, hopi great. Sigur. Wel, nos lo warda e ora ei 5 pa 6 luna pa boso lo publiká. Sigur, sigur. Ora bo papia di nos, ta kon grandi boso team ta? Dus ami ta den e Atlas kolaboratie. Nos tin un segun mi 3000 miembro. Pero mi onderzoeksgroep mes, dus nos tin diferente tópiko ku nos ta buskando. Pero esun di mi, nos ta un grupo di kasi 6, 7 hende. Ok. Anto boso tur ta bezig ku boso PhD? No, ami ta e úniko. Ami ta e úniko ku ta bezig ku PhD ainda. E otro miembronan di nos grupo tur ta òf profesor òf net un stap abou di profesor. Ok. Pero esaki ta dus bo tesis. Dus nan tur ta kontribuyendo eigenlijk na bo tesis. Sí. Dus esei ta kos bon di un kolaborashon. Nos ta ègt traha huntu. Anto hende di diferente pais tambe pa nos ja, deskubrí algu master. Alright. Nos lo warda e ora ei 5 pa 6 luna pa nos weta si boso a kiko boso a siña, no? Imaginamento di e partíkula aki, òf e deeltje aki, manera bo ta yam'é, ku lo por tin algu di aber ku gravedat. Klopt? Ah, wel bon.